Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang, Skotong Minister Deputy Commissioner baksa video conference ka·anga. Captain Williamson Sangmani siani salko gisik ra·e manianga. Chu·gimikgipa koborrang, Mongolbar salo balmanduri ong·enggipani gimin Skotong Minister Shri Conrad K Sangma, Deputy Commissioner baksa video conference meeting dakanga. Skotong Minister da·o ong·enggipa balmandurini a·selo dingtang dingtang district je nosto ong·anggipa ku·bikan dakna nanggniko ka·na jotton ka·gen ine aganangaha. Dakna nanggniko nosto ong·anggiminrangna gamchatanirangko tik ka·e on·angna aro chol jokaniko on·na aganangaha. Rescue team-rangko dingtang dingtang obosta ong·anggimin biaprangona watatkan gita DC-ko iarangni gimin bikan kamrangko nirok sandie ka·china gita aganangaha. MeECL-rangko bijoliko watpilkan gita aganangaha aro dingtang dingtang department-rangko bakrime kam ka·angchina gitaba aganangaha. Mongolbar salo Meghalaya a·dokni skanggipa Chief Minister Captain Williamson A Sangma sagini chang 32-gipa siani salko gisik ra·e Captain Williamson Memorial Park-o maniangaha. Captain Williamson Sangmani siani salko gisik ra·e manianio Baghmarani MLA Samuel M Sangma mongsonggipa sokbagipa ong·a. Ua ia tom·anio bakko ra·enggiparangna aganprakaniko dako, Captain Williamson Sangma sagini an·tangko Meghalaya a·dokna on·kange kamrangko ka·dilanggiminrangko gisik ra·e ka·kan gita agane on·angaha. Meghalaya a·dokko namroro silroroatanio a·doko songdongenggipa pilak manderangkon ku·cholsan ong·e kamko ka·china gita Samuel Sangma didiangaha. Dingtang dingtang dilgiparang Captain Williamson Sangmani Memorial Stone-o pul bibalrangko aro malarangko pate una mande ra·aniko dakangaha aro South Garo Hills District-ni Police Force-ni gitaba una mande ra·aniko dakangaha. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela.